Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'd. Wala idun faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Puji syukur marilah kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat barangkaikan salam kita hadiahkan, kirimkan kepada wujud pimpinan umat Islam yang hanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik, yang sama-sama kami muliakan dan kami hormati, guru-guru, tuanku, alim ulama yang alhamdulillah yang hadir bersama kita, seterusnya yang sama-sama kami hormati, Bapak Ibu, selanjutnya yang kami hormati para jemaah yang alhamdulillah hadir di masjid. Baik, kami dari tim Marawis akan membawakan beberapa selawat, akan melantunkan selawat. Mudah-mudahan dengan kita berselawat, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, derajat kita ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu kali kita berselawat, maka 10 Allah ampuni dosa kita, 10 Allah tinggikan derajat kita, 10 Allah beri pahala kepada kita. Apalagi kita berselawat sebanyak 1000 kali, mungkin tidak terhitung berapa Allah beri pahala kepada kita. Dan dengan kita berselawat, mudah-mudahan kita bisa mendapatkan syafaat oleh Nabi di padang mahsyar. Amin amin ya rabbal alamin. Oleh kerana itu kami akan melantunkan, akan menyairkan beberapa selawat. Bagi Bapak Ibu yang dapat selawatnya, mari kita berselawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu wasallam alaihi. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ashrafil badrin fil kauni ashraf. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, akrami da'in yad'u ila al-haqq.
يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل المن بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واسل وسحل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مكلاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وابني ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأغني ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد
عليه وسلم يا ربي
أعلانا لا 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 يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا المطلب يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا المطلب يا نبي أنت المرتجى يوم الزئام اشفع لنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم الزئام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا لا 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 يا حبيبنا اشفع لنا لا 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 يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا المطلب يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا المطلب يا نبي السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء السلام